Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom me phooj ywg saum huab saum cua no txhua leej txhua tus. Qhov nej tab tom pom ntawm no ces yog txoj kev mus rau sab Xam Thoos na cov phooj ywg na. Txoj kev ntawm no tuaj mus Looj Ceeb rau Xam Thoos ntawm no wb tab tom tuaj txog ntawm lub roob Phu Moj na. Ces huab cua zoo kawg nkaus ib yam los nyob ntawm no tsom rau cov phooj ywg uas xav xav pom ho tau saib nyob rau saum huab saum cua no thiab na. Hnub no huab cua zoo heev, pom roob thiab pom dab tsi, roob thiab huab pw hav sawv rhais nrheev li puag tim no ib txheej dhau ib txheej puag sab nraud xwb na. Pom tej no xwb ces zoo nkauj tshaj plaws na. Sab ntawm no ces ho pais rau puag tom Looj Ceeb no lauj. Sab no ces pais rau sab Looj Ceeb lawm na. Qhov no yog pais rau sab Thim Phav Khaum lawm. Kho siab tshaj plaws. Looj Ceeb kho siab tshaj plaws na, tas luag tej ho hais tias nyob rau Looj Ceeb huab cua yeej zoo zoo. Sab nram no yog sab nram lub khaj nab nywj peb na, sab nram no. Qub zog Naj Cuab. Txoj kev uas wb tuaj hauv Looj Ceeb tuaj ces tuaj puag nram no tuaj li, av liab ploog tuaj li. Txoj kev no ces lawv kuj tsis tau pua pob zeb los yog tias pua yas rau dab tsi na, tsuas yog khawb kom tau txoj kev rau tuaj mus rau sab Looj Ceeb, tuaj mus rau sab Xias Khuam Xam Thoos ntawd xwb na. Lub nyuag los nag no ces av pob kawg nkaus, av swb swb puag saum no los ces av nyuam qhuav pob los swb lawv nyuam qhuav muab tsheb tuaj kaus tag xwb thiab na. Txhob los nag loj xwb, yog los nag loj ces av swb tshaj plaws li na. Txoj kev tuaj mus Xam Thoos no mas kho kho siab kawg nkaus na. Tsoom phooj ywg saum huab saum cua txhua leej txhua tus, tab tom chim no sawv ntxov tsees ho huab pw hav zom zaws dawb vog li nej pom no, kho siab tshaj li os. Yog leej twg tau los saib thiab los pom ces ho caum caum wb pais ua ke nyob rau puag saum roob Phu Moj kiag nce qhov siab siab puag saud na. Txoj kev no mas kho kho sab lais na, lub nroog Looj Ceeb nyob puag tid. Pom li no ces pom ib yam li yus pom pom TV yav tag los lawv muab lawv li thaij tso nyob hoom ya zom zaws li ntuj. Wb tuaj txog qhov no ces wb coj nej caum caum wb peb sawv daws mus saib hnub no. Sawv ntxov ces wb yuav tuaj mus puag saum roob Phu Moj hais tias muaj ib co tshuaj zoo kub hnyiab tas zog. Zoo kub hnyiab tas zog na. Es wb tuaj mus nrhiav qho tshuaj rau kuv txiv, kuv txiv sab ko taw kub hnyiab ntau ntau tsis zoo li ces wb yuav tuaj mus nrhiav ib qho tshuaj rau kuv txiv. Nej caum wb mus nrhiav seb puas laib, lawv tias nyob rau sab Looj Ceeb es saum Phu Moj no thiaj muaj xwb thiab ne. Hnub no wb thiaj li nce tuaj mus nrhiav na, es los peb mus saib ua ke seb ho puas muaj, mus nrhiav seb puas muaj. Roob hav zoo nkauj tiag tiag li na. Hauv no yog txoj kev wb tuaj, nej caum caum peb sawv daws mus nce mus puag saum roob Phu Moj kawg nkaus puag saud seb ho zoo nkauj npaum li cas thiab os. Yuav tuaj pais txoj kev av liab ploog siab siab no rau puag saud ntag. Wb nce tuaj txog kiag puag saum theem siab zog na. Tuaj txog kiag saum no mas pom txoj kev zoo tiag tiag li. Txoj kev tuaj ntawm Looj Ceeb tuaj mus rau Xav Thoos Xias Khuam mas pom zoo tshaj plaws li. Tsheb tseem khiav zom zaws puag hauv no lawm tuaj saum no thiab. Tsom tsom rau nej sawv daws, caum caum wb mus ua ke thiab rau nej sawv daws saib thiab na. Tim no ces huab cua zoo nkauj tiag tiag, yog tab tom cua tuaj txias zias. Nce kiag tuaj mus rau sab Xav Thoos Xias Khuam no ces huab cua yeej txawv kiag yeej no no heev na. Txoj kev tuaj mus lub nyab ntub nag no, txoj kev no kuj phem kawg nkaus thiab os, zoo li no xwb. Lub nyab ntub nag no ces los los nag ces kev phem kawg os, lawv tsis tau tuaj kho li thiab na. Phem tas zog li, wb yuav pais qhov no puag saud. Dim qhov no ces twb yog lub roob Phuj Moj kiag na. Roob Phuj Moj nrov du xwb thiab os. Kev phem phem los lub tsheb thiab, tsheb no tseem tuaj thiab mas zoo li tuaj tsis tau kiag. Tso rau nej sawv daws tau nrog wb saib thiab seb nej tau pom qub teb qub chaw puag thaum na. Tsheb no yog tsheb khiav ntawm Looj Ceeb mus rau Xias Khuam, tsheb rau xam na, tam sim no muaj tsheb khiav na. No ces wb nce tuaj nto plaws kiag puag saum roob Phuj Moj na. Sab no ces lawv muab luaj cog thuv rau. Sab no yog sab xis ntsia mus rau hauv Looj Ceeb ces lawv muab luaj, lawv muab cog thuv no tag rau. Cov thuv tseem nyuam qhuav me me li no xwb twb tsis tau loj zoo thiab. Nce tau plaws tuaj txog puag saum no mas cua tuaj ntxiag os, huab cua txias kawg, tseem txias tshaj nyob hauv Looj Ceeb thiab os sab no mus. Tim sab no ces yog sab mus rau Xav Thoos na. Ib txwm tsuas hnov luag cas tias Looj Ceeb Xav Thoos ces txoj kev tuaj mus ces tseem phem phem kawg nkaus li. Huab cua mas tuaj txias zias xwb lauj. Wb tuaj txog kiag saum roob Phuv Moj no na. Txog kiag qhov tiaj tiaj saum no ces wb pais nrhiav tshuaj na. Qhov nej tab tom pom no ces yog sab no ces yog mus rau sab Xam Thoos na. Sab Xam Thoos nyob rau sab puag tim no lawm na. Sab no mus rau sab puag tim lawv lub zos Xam Thoos. Txoj kev pais Xeev Khuam twb pom liab ploog nyob puag sab puag tim no na. Ces wb pais nrhiav seb puas pom tshuaj. hais tias saum Phu Moj saum no muaj cov tshuaj zoo kub hnyiab pleev rau, yog kub qhov twg lawm coj mus muab pleev qhwv los muab nphoo rau qhov ntawd mas zoo kawg nkaus no na, ces wb tuaj mus nrhiav seb puas pom na. Sab no yog saum Phu Moj. Teb chaws no txiv huab txhib ntau tshaj plaws teb chaws no. Zaum no pab huab txhib ces dawb vog nram tej no xwb na cov phooj ywg na. Nce tuaj txog puag saum roob Phu Moj no ces huab pom nti ho. Cov no yog huab txhib na, nyob pem Looj Ceeb no mas huab txhib ntau tiag tiag yom. Pem no huab txhib ntau thiab tab sis nws qis qis yom no ces zoo dam no dam tsuag tsuag no. Nyob saum roob Phu Moj no mus rau sab tod thab xes qhov no mus rau Xav Thoos no mas ntau tiag tiag, hais txog cov huab txhib me me no tab tom tawg paj dawb paug no. No no, pem no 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 ces tseem tawg paj no ho nyob yam chaw qis ces nws kuj liab thiab os. Tab sis pem no ces no no ces nws tseem nyuam qhuav es tawg paj dawb dawb no ntau tiag tiag na. Nyob rau sab saum Phu Moj no mus rau tom thab xes mus rau sab tom Xav Thoos ces cov huab txhib qis qis ib yam li no xwb. Ces yus ntov tsis nyuaj, thaum es nws siav zoo noj ntov tsis nyuaj na. Huab txhib ntau tiag tiag, tab tom tawg paj ncw dawb vog. Cua mas nplawm ntws xwb. Ntau tshaj plaws qhov no pem ces dawb vog xwb na, paj huab txhib. Qis kawg cov paj huab txhib na. Txog saum no ces tshiab tshiab nag ho pom huab nti xwb na. Kev pais Xav Thoos na txoj kev no. Ib re nyob ntawm no tawg paj liab huab txhib os. Tej no ces huab txhib ntau tiag tiag na. Tawg paj paug no ho re ntawm no tawg paj liab. Re no twb ua liab liab na, tawg dawb, tawg paj dawb dawb tag ces mam los ua liab no ces rau roj rau ces zoo noj xwb os. Ces nyob kiag no twb liab liab no, liab no ob peb hnub ces rau roj rau ces zoo noj xwb. Ncw tiag tiag na, tsob huab txhib no qis qis li no xwb os. Tsob no es twb tawg paj liab liab zoo, ob peb hnub ces twb yuav rau roj ces zoo noj xwb na. Tsob liab no na, ncw tiag tiag, muaj peb re no ncw ncw kawg. Huab txhib ces ntau tiag tiag liab vog. Puag pem tej no los yeej muaj ntau ntau mus li na. Saum roob Phu Moj no ces kev mus Xav Thoos ces lawv muaj ob txoj kev na, txoj kev qub nyob ntawm, nyob nram qhov nqis hav ploj kiag ntawd mus sab nraud ho txoj ntawm nyob nej pom no ces yog txoj kev tshiab na, lawv khawb tshiab os. Txoj no lawv khawb tshiab, txoj qub lawv yeej mus mus ib yam, txoj tshiab lawv yeej mus mus ib yam thiab na. Nce mus puag saum roob Phu Moj coj nej nrog wb mus saib saib roob Phu Moj kev mus Xa thoom tej ntawd los na, ces coj nej rov qab los nrog wb los mus tsev. No ces wb yuav rov qab los mus Looj Ceeb na. Sim no ces los ntawm, kuj muaj los txog ntawm no nyuam qhuav pom hnub tawm huab pib tshem zom zaws xwb, pom roob hav zoo zog na sim no. Li ntawd ua tsaug nej cov phooj ywg saum huab saum cua txhua txhua leej txhua tus uas tseem saib saib los yog cov kuv tus txiv tsev tuaj mus saib roob Phua Moj ua ke los txog tas li no thiab. Peb ho mam sib ntsib lwm lub sij hawm tshiab, thov kom nej tsoom saib txhua leej txhua tus tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi kom tau dab tsi nawb. Peb sib ntsib dua lwm lub sij hawm tshiab os.